Dèyaq rá nv̀mchvng rìé, dvshat dvzitkà angpv̀npv̀n wa yv́ng taqø nøt cipshì rà we mvshǿl kèní nøngmaq cv̄nshìlv́m wèí. Pilipi lèga 2 tut 1 ciq kèní 11 ciq, Galati 5 tut 22 ciq kèní 23 ciq vdóng taqø shvngøt we mòngkà kaq svng yv̄ngshìlv́m wèí. Vpè mè nv̀mchvng rìé, nøngmaq nø Yesu Kristu svng ká mì vtoì nø noqshàì we Kristu rvcv́ngcè wáshàì dø tiqdvchá. Pilipi 2 tut 5 ciq taq shø̀n dø Kristu Yesu vdóng taq vl we nøt laqyà lòng nø namaq vdòng taq gø laq vl wa nø dvzv́r Poloí shvngø̀mré gǿrv̀m kaq svng lvp we shvngøt we kà íe. Wervtnø Kristu vdòng taq dvshatkelv́m, shóngnø tní nøt shvlø̀m kelv́m, shanshér pvlàcè vdóng taq mvngūshìlv́m, nøt vzø̀m nø mvrézālv́m kapà vl nìgø, namaq tiqnøt tiqmvyùng èwáshìnøng nø shóngnøt gø dvcháchá èv̀lnøng taqsórí dvbù dvdvmnøt gø tiqdø shvrv́m shvráshìnøng yv́ng kèní ngà dvbù nøt dègømashà wa nø dvzv́r Poloí shvngø tnò we v̄le. Dèní nøngmaq svng gø yalòng shø̀n we íe. Shǿmnø tní rvzòng we nvng dvgùng vhúng láshì we pà gø màwáshaq, cipshì nø tní vdè mvdv̀mø dvgárì svng lè nàpǿnøng, namaq gǿ vrv̀m vdè dvpvt nøtshì we wà mø̀í dø dvgárì dvpvt gø nøtna ràe wae. Nøngmaq shvngø̀mré rvcv́ngcèrì nø gvray cèrì íshà rvt gvray mòngkàí shvngøt dø cv́n rà we døngjá vdáìe. Wervt gvray dvgùng dvbung lúnlv́m vdè yv́ng kèní Kristu svng tiqdv́ng vsà ngí lvyà ngò dø jø̀ngjǿng mòngkà cv́n ràe. Gvray jejú vdóngø v́lsháshì ràe. Wekvt wa gvray nøt shvmøm we íe. Yalòng nø nøngmaq nøt cipshì nø dvzaqshì rà we mvshǿl íe. Yesu Kristu nø gvray mv̀rshv̀m, gvray dvgùng vl pè ínìgø, gvray nvng dvcháchá ring lòng nø vtøllv́m tiqpv̀n dø mvlá nò, màdvda mò, dvshàshà kàngpè Yesu nø ang dvgùng shvyǿmshì nø cipshì we íe. Vshuq mv̀rshv̀m dvchøpshì sórí pv́ngtø̀m vsvng mv̀rshv̀m shvmvtshì daqì we íe. Ang nø vsvng góng mv̀rshv̀m taq dvtánshì daqì kvn ang cipshì nø shì yv́ng høq kà tá bǿì, tø̄nshì bǿì, jø̀ngjǿng wurgáng taq shì yv́ng høq ni kà tá bǿì we íe. Angpè Yehowa gvray taq nøt vtv́ngshaq vdǿnshì zømshì weí mònggàng vsvng tvlē dvshà bǿì we íe. Ang svng nø gvrayí gø vtv́ngshaq vháng dø shvri ngò nø bø̀ng í dv́ngte mvdv̀mø gùngshv̀ng ring vtv̄ng bø̀ng zí bǿà. Vrá muqlàng taq lapmø v̄l rì gø, rvgaq tø̀m taq v̄l rì gø, rvgaq lv̀ngpv̄ngrv́m v̄l rì gø, Yesu vbø̀ng rvt pv́nciq tushì nø Yesu Kristu nø vkàngpè íe wa nø pvlè í dv́ngte í vchàng ngò yv́ng kèní vpè gvray ang ngø̀r dvgùng svng bung dvzv́rlv́m dvpvt íe wae. Dvzv́r Poloí ngà nø kàngpè Yesu kèní cv̄nshø̀nge, namaq nø ngà yv́ng kèní ècv̄nshìnøng wa nø shvngøtne. Gvrayò shanshér pvlàcèí øp dvzv́rshì we vsvng wáshì ràe. Kàngpè Yesu ang taq nø shóngnøt paqzí v̄le, dìng lòng tiq taq dvbùe, ang nø mòngzø̀r rvmè shvyǿ daqà pè íe. Vsvng shvngbe rv́m we dvbù lòng dètuqa daqshà, ang nø nøt vtv́ngshaq yv̄ng vtv̄ng pè íe. Cv́ngzàcè shvngbe taq mvkok dvdí nøt v̄le, vtv́ng kèní nøt shvla pè íe. Yesu kèní cv̄nshì ràìe. Nøttǿng kv́mv́m vrv̄m nøt v̄le, køt nøt dv̀nzø̀nge. Angpè nøt svng cà nò nø vdè góng svng cipshì we taq gvzá vnvp dø shvlá vtv̄ng dvzømcè wáshì daqì we íe. Wervtnø kàngpè Yesu ang ngí gwáò we shvla we bulaq, shvla we laqyà nøngmaq gø gwāshì nø cv̄n ràe. Mònggàng vsvng shvngbe dvpvt shvbóng shvmvtshìlv́m shanshér we laqyà shvngøtshú tvrà dvtúshú wáshì nø cipshì we nøt vl daqí nøt shø̀mlv́m mv̀nggá èí yayv̀ngshà yayv́ng na ròe.